Nimbag arabi tayo amin, kakabsat ken Kristo. May isa na bendisyonan arabi iti tumunggal may isa. Datay manen kadetoy nga topic review kakabsat tapno daddapay nga umuneg iti panakaawat tayo. Ang runaan na DJ topic tayo idi Wednesday. So nga napatay kakabsat nga kanayon ting ag-join. DJ uray online nga fellowship tayo every Wednesday aya kakabsat. So di topic tayo di na minsan no kitan tayo kakabsat ket di pinag-grow tayo, pinagdakkel tayo kuma iti na Christian one panagbiag tayo. Ket detoy iti i-discuss ta itat kakabsat. So welcome kadatay amin. Mabalinyo i-share detoy link detoy discussion ta itat kadigiti friends you and amoyo. Anyway ket open detoy kakabsat awan iti limit na. Orisino basta dati Facebook account na mabalindang mabuya detoy iti online. So kas panangrugiting nga kakabsat ayabakman iti misa kakabsat nga isuna iti panglukat nga kararag ayabakman ni Kuya Aldwin kakabsat. Sige, kararag tayo gagayem ken kakabsat. Bendito ken managaya ta Dios agyaman kami manenapo iti ayat ken parabor mo iti biag iti tunggal maysa. Agyaman kami apo iti daytoy nga gundaway tapnon na agadal manen ken nagsursuro kadagiti sasaom ngagpaay apo Dios nga mangiturong apo Dios iti biag mi nga na espirituan o Lord God. Ket pudno launay nga iti biag mi apo idi inawat daka ket inawat mi ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan ket addan kami na apo Dios iti napasubli apo Dios nga biag iti ni espirituan ket daytoy nga rod apo iti nga kasapulan apo Dios nga dumakkel kami ken dumuras kami iti biag mi apo Dios ken ni Apo Jesus tapnon iti kasta o Lord God ket makaay-ayo kami apo Dios iti imatang ti Dios ken kasta met apo mabendisyonan o Lord God dagiti padami nga tao ket nga rod apo sika iti makisao kada kami iti tunggal maysa iti ni espirituan na wagas tapnon maawatan mi nga tultuloy ket dawaten mi ti Espiritu Santo nga makikaadda iti tunggal maysa mangtulong kada kami tapnon maawatan mi pay nga uneg iti sasaom. Agyaman kami ket daytoy ti kararag mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Okay, gyamanak Kuya Aldwin iti daytoy nga opening prayer. Maditi nga rod papabayagyanan kakabsat. Irugit tayo nga yun unig pa iti panakaawat tayo kadaytoy nga topic. Daytoy iti panaka verse tayo no malagip yu pay umuna nga Juan, umuna nga San Juan kapitulo 1 bersikulo 3 kuna na iti Ilocano. Nga rod ibagami ti nakita ken nangegmi tapno mairaman kayo met iti panakikadkadwami iti Ama ken ni Hesukristo nga anak na. Nakapinpinas detoy nga topic kakabsat kasi nukit kitaan tayo may isang ilustrasyon iti may isang physical nga bagi nga no partes ka nga talaga iti may isa nga bagi ket no aggrow iti may isa nga paset na aggrow met amin. Nga bin kakabsat iso nga napindas ta detoy no han ka nga aggrow kuma wenno madi ka nga progress iti ni spiritual nga panagbiag mo wenno nabayag kuma iti pinagprogreso iti spiritual nga panagbiag mo napindas unay dito nga topic kakabsat nga datayo amin ket adda nga malawlawagan ket makita tayo no anad ti pudpudno nga meaning wenno ket nangasawen iti pinagbalin tayo nga anak ni God. So yun ti umuna nga discussion points na kakabsat dahil ito iti talo kahit kung nga ipanjin ti umuna nga part na so iti umuna nga discussion points tayo dumakkel iti na espirituan apan ki relasyon tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So anat kahit nasawan dito kakabsat dinggan tayo digiti kakadwa tayo itatta sakbay iti amin sakbay tayo nga i-discuss dito kakabsat kahit kung amupay digiti kadwami iti dito nga topic. Of course, tatay ni Kuya Aldwin, alabay akman nga i-greet na wenno ayaban na digiti i-invite na digiti contacts na Kuya Aldwin.
Manan gagayem ken kakabsat nga nga contacts gagayem nga batch nga na isendak dagiti detailing. Agbuya tayo kakabsat tapnon iti kastak ket makasursuro tayo. Tapnon iti biag tayo ket mamuan tayo ti pudpuno kaipapanan na ya ket adwa talaga iti masursuro tayo. Kada itoy nga panagbuya tayo tapnon iti kastak ket papada tayo nga mamuan iti kay papanan ti biag ken ni Apo Jesucristo. Naimbag nga rabi tayo kakabsat at God bless. Okay, ayabakpan pa nga rod digiti daddo mga kadwa tayo kakabsat ni Ma'am Ani. Naimbag nga rabi ika dagiti amin nga kakabsat gagayem dagiti kaopisinaan nga nakatune in itata kagronaan na dagiti couples nakita itatay nakatune in ni Francis. So kumusta kayo am amin? Ket sapay ko mata saan tayo nga muumuma nga ag-join kada ito this is the way nga maparod ta iti pamati ti tunggal may sa kada tayo. So let's enjoy, agdengeg tayo ket kasko na data tayo no hande pa ni i-share ket adapan panunutin tayo nga may isa nga tao nga who needs the word of the Lord ket i-share tayo that link kanya. So DJ Laang Moises, praise God. Okay, praise the Lord. Dita kalatan Ma'am Ani itipon ko ni Ate Marjorie. Ate Marge. Good evening, kada kayo amin, gagayam kang kakabsat, dagiti abibuya, dagiti contacts mit ti dumalnag, kan orepe dagiti antimit ta dingras, na ibag arabiim, and kasapay dagiti kakabagyan mi ije Manila, nga inawis mi nga agbuya. So, I hope nga makawibuya kayo matlang and enjoy and learn pa iti naununag pa nga may papankin ni Apo Jesus. Okay, praise the Lord kakabsat. Dayto digiti kakadwa nga mang-discuss kada ito nga topic ngem kang runa kanya da nga tallo. So sublianan tayo digiti patay tati kakabsat dayto di pinaka umuna nga discussion tayo dumakkel iti na espirituan apan naki relasyon tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket jak nga rod pabayaganen hayabak man ti kaisuna nga husband nga kadwak ditoy ni Kuya Aldwin. Praise the Lord. Kata iti umunang challenge gagayam ken kakabsat dati title na ket grow in spiritual relationship wenno dumakkel iti na espirituan na panakirelasyon. Wen kakabsat iti biag nga imawat ken ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangyasalakan isuna ket naddaan iti na espirituan apan nakayanak suje kung kunana ije John San Juan 3:3. Ket dati talaga iti maysang mapasamak iti maysang addaanen iti Apo Jesus iti biag na. DJ na espirituan nga relasyon ken ni Apo Jesus. Ket nakapinpindas launay gagayem nga mamuan tayo nga iti relasyon tayo ket saanen nga daydi dati nga ammo tayo nga panakilangen iti pada tayo nga tao. Di ket nabalbaliwan nga anay DJ mindset tapno iti kastak ket DJ panggep ni Apo Jesus iti biag ket matungpal kas pagarigan ko no ti pinakilangan iti pada nga tao idi ket kanain nga pamagusto no anya DJ bagada sige ingka gaputa awon pa iti hamo pinamam mo wenno hangko pinamam mo ni Apo Jesus sige lang pagustuhan pakikisama ganun ba ngem iti padas ko itata idinamamok ni Apo Jesus daanan ni Apo Jesus iti biag ko isunan iti Apo ken mangisalakan maysan nga biag nga nabalbaliwan
Ada dagiti gundaway nga talaga nga mapanunot iti dagiti ba nga sitwasyon nga iti umuna-unay nga rason no apay nga DJ makilangan ka iti pada nga tao ket gapu ta kayat ko nga iparangarang DJ biag ko nga daanan ka ni Apo Jesus kadakwada iso nga rod nga DJ kayat ko nga i-share DJ biag ko DJ inpaay ni Apo Diyos nga biag ko nga haan nga dati mailadawan ya kasi ti ayat wenno ti ragsak nga adda kanyak nananay gapu ko ni Apo Jesus isu nga iti aramida kita nga ikagkagumaak nga talaga nga dito nga relasyon ket umuneg no ngamin no mo iti relasyon ko kun ni Apo Jesus amin nga relasyon nga da kanyak iti padak nga tao iti sabsabali ket agbalin nga spiritual haanen nga dagiti banbanag nga relasyon nga may panggaplaan iti dagiti saan nga agnanayon nga banbanag dagiti saan nga dagiti temporaryo laeng ano na kasjay iti mindset ko no di ka DJ agnanayon na talaga diti ayat ni Apo Jesus iti biag ko. Ilang bro. Okay, praise the Lord, Kuya Aldwin. Jak bayaganan. Dinggan teman mati ang panunutan dito kakaisuna nga Mrs. na Ate Marjorie. Praise the Lord. Oo. So, dito challenge nga, panag-grow iti spiritual relationship. Malagip ko lang amin no sublyanak mat DJ gospel idi nga nangagak idi ada nang i-share kanya. Nakita ko na talaga DJ asin no ba ni Apo Diyos amang ijay-jaya iti may nga special relationship kanya. So gapo ta iso na iti naggapuan iti ayat iso na ket nalintag ken nasantuan iso nga iti relationship mat no makikama nga kang kuana ket kas jay mat iso nga para kanya ka talaga deti relationship wano pa nakikamang kini Apo Diyos deti ket special at pang forever detoy deti nga rod iti lubong mabalin nga panawan da tayo dagiti gagayem tayo mabalin nga dagiti tattao iti aglawlaw tayo at dati chance na nga mabalin nga panawan da ka ngem ni Apo Diyos gapo ta iso na iti Diyos nga managayat ure nga rod ure idi managbasol lakpay lang managbasol tayo pay lang ket inayat na tayon iso nga iso na talaga ti Diyos nga haan tupulos amang panaw kada tayo gagayem ken kakabsat iso nga iti isang kakunada nga awan iti forever agpay sumot nga iti physical nga relationship ket awan iti forever ngem iti spiritual relationship ken ni God iso DJ iti agnanayon iso nga para kanyak matnas ken nga ikagumaanak daytoy nga panangpabileg pa iti relationship ko ken ni God kasano ba so may saka dagitoy isu detay panag-consistent nga agbasa iti sasauna deti quiet time atal talaga isu iti maysa nga nakita para kanya nga nang ted kanyak iti panakabalbaliw nga panaka-convict iti panunot ko no kasano nga agreement ken ni God isu deti agbalin nga faithful nga agbasa ka digiti sasauna ken hanlang nga dijay diti panagtulnog ko kang kuana ken iti panagkarkararag. So kasmat itatta kadigiti contacts nga isumot iti maysa nga mairem-remind kadakwada talaga nga masapul nga aramiden tayo daytoy kakabsat. So
hantayo nga patpatangkanen dagiti puso tayo no addaman dagijay tapno iti kasakit ti relationship tayo ken ni Apo ket lalo pay nga umuneg. Diyan lang bro. Okay, praise the Lord, Ate Mards. Dapat ti may sa kadwa tayo, mayabak man ni Ma'am Ani, nayunan na pwede kiti na i-discuss and kakapsat. Thank you, Moises. Mayat man aya, panagin si March kat dito'y lubong walang forever, but with Christ may forever. Siguro ti mainayon kat ti kakapsat kat any relationship no kitain tayo mabalin nga iti relasyon iti agasawa dahil tiket masuot wenno matest. So kasi mat iti relationship tayo kanigad mamatiak nga through dagitay negative wenno dagitay nadadagsen nga panubok nga nabalin nga sarang tayo no na experience tayo ket dagiti ket ususaran ni Apo tapno iti kasta ket umasidig tayo ken kuana haan nga umadayo. So ano mat digiti ko kakabsat kapadasan nga talaga nga nadaduma ket adadagitay very big challenges iti life as we obey the Lord adadagiti persecutions dagiti manggagan tayo nga komento nga aga po kadagiti pamilya tayo wano saan dagiti amamu tayo dagiti gagayem tayo nga as we follow the Lord ket adda nga talaga dagitay handa pay lang nga maawatan and adda dagiti comments nga nadaduma because of our obedience kini Jesus Christ ket medyo nadagsen kumbaga nakikitain tayo nadaduma adda talaga dagiti challenges within the family ngem nakita kakabsat personally speaking na talaga nga kuna na nga rin ito'y nasubyanak man dati Romans 8:35 kuna na dito'y ibasak laeng who shall separate us from the love of Christ kuna na nga min dito'y kuna na shall trouble or hardship napatimbaga na dito'y or persecution or famine or nakedness or danger or sword kuna na. So nukitaan tayo kakabsat dagitoy nga trials ket isu dapat iti mangpatigker kada tayo DJ relasyon tayo kani Apo kastamot iti relasyon iti agasawa nga adu nga talaga dagitay challenges nga makita tayo nga habang nga malamlampasan tayo mapasaan tayo dagiti nga test iti life ket mas lalong umuneg iti relasyon tayo. So kuna ni itatay no napintas iti relasyon ko kani Apo kay nga sa uwan iti pinaki-relate ko maten iti sa bali nga tao whether dagiti pada nga Kristiyano wenno dagiti saan pay nga namati ket agbalin met nga naturalan nga kaslang DJ ayat ni Jesus Christ DJ compassion iti heart na nga talaga nga ma-learn met nga talaga nga i-love ken maging pasensyoso ken DJ managparabor mat nga talaga iti sa bali nga tao. So DJ laeng kakabsat. Yeah, praise God, kakabsat. So nukitan tayo dinti point number 1 nga iti may sagayam nga anak ni God ti pudpudno nga namati ken addaan iti personal relasyon ken ni Apo tayo nga Jesucristo ket dumakdak kilisuna wenno agim improve nga kanayon DJ relationship na ken ni God, relationship na kadigiti pada na namati ken uray relationship na kadigiti haan pay namati ken ni Apo tayo nga Jesucristo. So nagpindas discuss data tek absat aya. So awan ko mga rod kada tay itatta iti mangisukat iti relasyon na ken Apo Jesucristo nga isukat na laeng iti nainlubungan a relasyon. So no kitante kada toy generation ti tatta ngamin kakabsat detoy ti kadwan na nga mapaspasamak isukat dalaeng ni Jesus Christ kadagiti nainlubungan nga relasyon uray mabaybayandan ti relasyon na ken ni God uray handan nga agubay ko mawen og tulnog ken ni God ken ni Apo ti Jesucristo basta laeng mapurusuda digiti kayatda nga klase iti relasyon ditoy lubong ni ngamin kakabsat adu digiti relasyon nga hanmet pay ko mga right iti timing na ngem gapu ta iti kayat iti physical nga bagi ket ipursum digitoyen ket maperdi dijay pinag-grow kumapay wenno pinagdakkel iti na spirituan nagbiag. So may isa nga pamalagip detoy kada tayo itatakakabsat nga oray sinno pay nga tattao taglawlaw tayo kang runaan ken ni God nga hantay ko mga isuksukat dijay relationship tayo
kanya na naurti arami din tayo tatakabsat sursurwen tayo nga agbalin nga ni Apo tayong Hesus Kristo isulaing iti sentro iti amin nga relationship tayo. Kasi nukit kitaan tayo nuhan nga ni Jesus Christ iti sentro iti relationship na gulo. Puro awan direction na nga klase nga relationship kakabsat. So nga napinasid yung nga topic tetata i-discuss tayo nga ro dito inti sumaron no nga part na tano amin tayo gat adapay muneg iti panakaawat na kakabsat. Yung timi kadwa nga point nga i-discuss tayo iso datoy dumakkel iti na espirituan panagkay-kaysa no unity kuma no kasanute nga makapagtitinulong nga amin tayo ket dumakkel iti na espirituan panagbiag na. So jak baybayagan ng kakabsat bakman ditoy ni Ate Mards tayo so naman ti umuna nga mangi-share kanya tayo dijay thoughts when no kapanpanunutan na kadatoy point number 2. Madedaya ti Apo. So diti may kadwa nga challenge iti may panggap iti panagduras iti spiritual unity wenno na spirituan a panagmaymaysa. So no unity kuna tayo ngamin nasken launay daytoy nga maan tayo ngamin nga makita wenno maaramid dijay unity no awan dijay pudpudno nga panangawat tayo ken Hesus Kristo iti biag tayo. Tangamin ni Jesus Christ iso na nga rod iti puon kunanay jay puon iti John 15:5 ket dagiti amin nga nakakamang kengkuana at daan damat iti panagmaymaysa. So no anya iti puon isumot dapat iti bunga kasi nga rod iti pagsasao tayo ket para kanyak met iti spiritual unity nasken launay nga ma-exercise dagiti namati wenno dagiti anak ti Dios. So ma-realize ko lang, ma-illustrate ko lang kasang kuma iti pinagtukar adumot nga na dumaduma nga instrumento ngem no napintas iti panagkatukarda, panakatimplada gapot adda iti maymay nga tune nga masapul at tukarenda napintas met iti resulta iti DJ mga gantayo kuma nga musika. Iso nga pampanunutek iti gayam may nga namati nuhaan nga maki-unite iti body ni Christ asin no nga ta iti Diyos na. So nagulo kasati ko na ni Brad Moises itatay nga naawan ni Jesus Christ nga mingket awan iti direction. So nakita itoy nga may nga nasken itoy met kas application ko met nga ay ti panakipagmaymaysa ket diti masapul nga amok iti dumngeg. So adamat dagiti insaad ni Apo Dios nga dagiti leaders, dagiti Bible study leader ko, dagiti leaders iti church tayo, insaad ni Apo idatap nun may nga katulungan tayo nga ag-grow iti Apo ket no haan nga dungeg kadagiti kakabsat kasano nga rod nga diti maidalan tayo. Iso nga para kanyak iti panagsuporta iti tunggal maysa panaki-cooperate iti tunggal maysa kadagiti iso amin nga may sayangkat nga aktibidades no lalo digiti ministry activities nasken launay kasi naawan met iti unity anang nga rod iti mapasamak. So DJ opposite na nga nagulo. Iso nga encouragement kada tayo met amin gagayem ken kakabsat nga focus tayo kung makit ni Jesus Christ. Han ko mga digiti makadistract kada tayo iti panagserbi iti Apo. Silang bro. Okay, praise the Lord, Ate Mards. Iwak mo pa nga rod dito kapsat ni Ma'am Ani kay nayunan na din share ni Ate Mards. Nagpintas di explanation ni Sis Marge so paiso nga DJ may nga tao wano mamating imawat kini Apo Hesus Kristo ket natural nga agrow iso na ngem dati nga pinagdakkel wano pinagduras iti spiritual nga biag ket mapasamak laeng no adda tayo iti bagi ni Apo Hesus Kristo wano iti may nga church. So nga itoy nakikitaen tayo adda detay ibagbagan iti Bible nga iti may nga bagi adda iti na duma-duma nga parte na so dati iti imbaga na iti 1 Corinthians 12 no iti may nga parte iti bagi ket agsakit
Bueno, detay mamaudi, no, kitain tayo kumakit. Agbalin nga dahi tiket sa grapen mo at iti sububukol nga baging. So nga na-realize ko dito nga very important nga talaga nga tutunggal maysa nga kamang iti church ket dapat nga talaga ket adda detay ko na ni Sis March itatay nga pinaki-cooperar, pinaki-unite. So napanunod ko dito nga very important nga talaga detay pinag-join tayo iti cell group, pinag-join tayo iti Bible study. So, ito'y nga talaga nga makasulsuro kan aggrow. When ijay tayo nga mas mariknapay gagayam ken kakabsat iti bara iti aya kin ijay tayo mat nga ma-exercise dagitay gift tayo aya mabalin nga ijay tayo nga ipakita nga daduma masapol nga datigay nga kapsat masapol nga iti kastoy digiti simple lang nga pinagpamirienda. So that's one way nga ma-exercise nga talaga datoy relationship tayo ken DJ adda nga talaga ti pinag-grow. So malagip ko ti quiet time ko iti pigat nga kapsat nga DJ pinangipaay iti Macedonian churches DJ support da nga talaga nga finances iti ministry ni Paul no kitain tayo kot all out da. So nga ito'y talaga nga ni Apo ko sa rin nagayam iti church tapno iti kasat itong dalmay sakit matulungan awan iti mabati. So nga only in the body of Christ nga adda talaga dati pinaguhaan nga mabalin nga agubay tayo ko na tayo jemot lang kayat tayo nga agubay saan ko natin prayer meeting ngam ko na tayo kat agpray naklat iti balayan anyway makisarita akmat kini God but the command of the Lord gayam ken kakabsat nga talaga kat sang kamay sa nga bagi nga agtulnog tayo kani Apo and only this nga mag-glorify ni God kun ije nga talaga nga ma-fulfill iti great commission. So as an encouragement kadagiti dumdumngeg nga haan tayo nga burden kuma iti makipagpartisipar. Let us enjoy kasi dati iti plano ni God dati iti design tayo gagayam ken kakabsat nga talaga nga aggrow tayo nga napaspaspas. Dati iti design ni Apo iti may nga church. DJ lang Moises. Okay, praise the Lord. At closing prayer tayo. Ala, sige ka raw. Nayunan pa ni Kuya Aldwin, tamok nga ato perigiti panamutan na. Pas may isang kasban. Thank you, Ma'am Ani and Ate Marge. Thank you, bro. Kata stulauna ya nga since dagiti mawat ken ni Apo Jesus ket naibilang dan iti pamilya iti Dios. Ket kas may iladawan ko man, may yarig ko man iti may nga pamilya kasi guma pamilyam kasi yarig mo ano awan iti unity DJ panagkaykaysa nagulo DJ pamilya isungarod nga iti may nga pamilya kasapulan iti may nga ama nga isu iti mangi daulo iti pamilyana tapnon madan iti iti ni spirituan nga panagkaykaysa may nga pamati may nga puso nga agdaydayaw ken ni Apo Dios kang runana iti may nga panggep nga dumakkel iti relasyon na ken ni Apo Dios ket daytoy iti may nga naka maymayat nga mapasamak iti may nga pamilya ken iti individual nga iti panangawat ken Apo Jesus iti nga akas Apo ken mangisalakan DJ iti rugina tapno iti kas tapket makipagmaymaysa yan ti pagi ni Kristo kas lang gumadya na ipagada Sis Marge kan ni Sis Ani nga kasapulan iti may nga namati nga makikapeng iti may nga church tapno iti kas tapket alalisto iti panaggrow makikaysa kadagiti panggep ni Apo Jesus nga mapasamak kaditi nga church ket isungarod nga adda kami may kwak kadagiti contacts nga magtulong nga titinulong tayo tapno iti kas takot aggrow iti tunggal maysa ken ni Apo Jesus babaen iti
dijay makipagmaymay sa iti pammati ket daytoy nga pammati nagkapumadlaan kan ni Apo Jesus ket inaramat ni Apo Jesus daytoy church tapnon tumulong iti tunggal namati imawat kan Apo Jesus iti biag na. Yalang bro. Praise the Lord, kakabsat. So nagpindas DJ in share dito yung kakabsat tayo. So kanyak matkat mapalagipan nak DJ ipo-point out dito ti kakabsat aya. Ana iti sentro na iti panagkay-kaysa wenno unity nga kunkuna tayo. No amin tayo ket naka-focus iti attention tayo ken ni Apo tayong Jesucristo. So amin tayo ket united. Ngimno ti maysa nga tao ngamin ket naka-focus kadiyenti bagbagina, naka-focus kadiji kayat nalaing ang mapasamak, naka-focus kadigiti pagragsakan na laeng. So madaan nga talaga iti disunity wenno haan nga agsisinurot. Okay? So nga napateg kanya ti kakabsat no pudpudno iti panangawat tay ken Apo tayong Jesucristo. Akas Diyos ken mangisalakan iti biag tayo ag-focus tayo amin kenya na taurehan tayo kanayon nga kikita ti personal ket united tayo iti makunkuna nga pammati ken di pinagtulnog. So amin nga pammati ken panagtulnog ket ni kuma Apo tayo nga Jesucristo iti sentro na. Kaya kakabsat so napintas origin unig ti balay nga discuss dito tay ti may nga tatang no bubrayan na DJ pagrebengan na nga isunat ti agbalin nga leader di unig ti balay. Anat kinasawen nga agbalin nga leader ti tatang. Nagbalin nga leader nga amin nga miyembro iti pamilya na ket umasidagdaken ni Jesus Christ. No ti tatang ket madinob ubrayan di part na nga leader isunat ket diti tagasungsong ko mga agbasol ti anak na wenno iti sibubukel nga pamilya na dakkel nga sungsong batan DJ iti may nga tatang ken ni Apo Dios oray iti may nga nanang ada ti role na or di iti anak ada iti pagrebengan na jud unig ti balay. So nga no oray may laeng nga miyembro ti pamilya han nabubrayan di pagrebengan na ada ti makunkuna nga gulo wenno han apan nagkikinawatan jud unig ti balay. So nga spiritual kakabsat nakarkarumanen ada amin iti part tayo no sika ko ma may nga tao wenno may ka i-claim tayo yung anak na tayo ni God ngem hantimet kayat nga maki-unite nga mapan i-share DJ ebanghelyo ni Jesus Christ i-claim tayo nga datayo ket anak ni God ngem hantimet kayat nga i-share DJ gospel DJ ebanghelyo iti sa bali nga tao. So hantay nga united kadiji inti mo kun nga body ni Christ. So peke possible nga peke DJ pammati nga i-claim tayo wenno DJ relasyon te ken ni Jesus Christ nga i-claim tayo. No hantay met maki-unite iti intipen nang i-proklama iti ebanghelyo ni Jesus Christ iti sabsabali pa nga tao hantay met ket nga maki-unite nga tungpalen iti pagayatan ni Apo tayo nga Jesucristo iti inaldaw nga panagbiag tayo. So nga dito may nga bagi tayo physical nga body no anto iti papanan dito may nga bagi tayo di ba may misat bagi tayo kakabsat no anto iti papanan na amin nga partes na dito sumurot no lumukmeg iti imam lumukmeg met ti sakam di iti normal nga pinagdakkel iti sibukel nga bagi ti spiritual kakabsat no maditi aggrow iti pamati tayo iti pinagtulnog tayo kinapo tayo nga Jesucristo so sukimaten tayo di puso ken panunot tayo baka haan tayo nga naawatan iti pudpudno nga meaning DJ panakipay may sa tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo iti inaldaw nga panagbiag tayo isu nga disunited temet wenno haan temet nga connected disconnected temet kadigiti padpada tayo nga namati kangrunaan na DJ pinagtulnog tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. So dapat ni may nga puntos kakabsat nga kahit kung i-discuss tayo, babaemet lang kadigiti kakabsat, nakadua tayo. So, kuna na dito, yung point number 3 kakabsat. So, kas may nga anak ni God, kas may nga anak ti Diyos, kas may sa anamati, importante dito yung dumakkel tayo iti na espirituan panagbiag tayo. So, discuss dito yung kakabsat, temet lang kakabsat nga kada dito, kahit kuman nga iyaban ni Ma'am Ani, tayo sunod yung muna kakabsat.
Thank you, Moises. Ado dati sa lutsod na ngamin ito'y challenge number 3. Aya, kuna na dito'y tibiyag nga spiritual saan na pagayatanen iti basol. Kumusta tibiyag tayo nga maiparangarang iti Apo. So, na-remind na iti gagayam ken kakabsat nga siyak nga may sanga na matin, ket may sanak nga witness wenno ambassador wenno representative ni Apo Jesucristo no man kay adanak ditoy agbibiyag nakta ditoy rabaw ti daga ngem dati life to it should reflect DJ no signo ni Christ iti biyag ko. Malagi po gayam ken kakabsat nga daytoy nga biyag ko na natatay ditoy if anyone nga adda iti tama nga relasyon na iti Diyos wenno ni Apo Jesucristo saan ni isuna nga agbibiyag iti basol. So daytoy iti makita nga kangrunaan na nga iti maysa nga mamati ket talaga nga pahalagahan iti relasyon ken God. Dagiti nga basol nga men entertain tayo, dagiti banag nga ammo tayon nga madin nga skill adala ta detay pinangipurso tayo di ko na niyo magsisitate nga rod nga napigpig sa iti dati nga desire nga talagang ipurso iti pagayatan tayo bukod nga pagayatan ngem iti pinangipurso tayo iti pagayatan ti Dios itoy nga mapildi nga talaga iti relasyon tayo iti Dios. So nga daduma ado talaga dagiti kwa dagiti na entertain ngem naamutay yung gagayam kay kabsat nga dayti ket basol talaga nga talikodan tayo liklikan tayo because sin will ruin our relationship with Christ kastamot iti relationship tayo iti sa bali nga tao. So nga ito'y malagip ko dati may isang verse nga akas may isang mamati daytoy ko man iti panghawhawakak daytoy ko iti life nga dapat nga ibigyan ko kuna ni Matthew 5 verse 16 ko na ito, in the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. So, very important bigayam ken kakabsat nga dagiti sasao ni Apo Dios isu dapat nga talaga tibiyag ko iti inaldaw-aldaw tapno iti kasta daytoy biyag ko ket makita iti sa bali nga tao and the end result na gagayom ken kakabsat ket di pinang praise da kan ni Apo Dios Ama ken of course ni Apo Dios ni Jesus Christ. So nga itoy dati ko na ditoy nga ikagumaan tayong marod ti agbyag ken dumakkel pa iti na spiritual apan nagbiag tayo babaen iti pinangibiyag tayo kadagiti na santuan nga sasao ti Apo. Kakabsat adati may nga katungtungtong ko itatay kung connected kwa siguro na awan iti sasao ni Apo iti biyag ko ket kwa siguro ket nabayag na ko nga naupay iti pinagtulnog ko kani Apo iti kaado iti challenges ngem praise the Lord nga talaga nga no daduma adadetay kumapsot iti pamati ngem usdi ko na ijay 2 Corinthians 4 nga iti inaldaw-aldaw ket papigsaen na tayo ni Apo kasi iti kadakkel iti grace na iso nga kagayem ken kakabsat dagiti dumdumngeg iti sasao ni Apo iti pinagbasa tayo iti Bible even dagiti kastoy nga pinaglearn ket a form of encouragement nga ited ni Apo nga libre kada tayo tapno iti kasta ket talaga nga dumakkel di pamati tayo ngano adda iti problema ket haan nga alisto tayo nga a-give up no adda ti solisod ket alisto tayo nga i-grab dati nga solisog. So, we will become wise kagayam ken kakabsat no ti word ni God iti agtultuling nga nanaganan pag agrow tayo nga talaga iti pinangawat, pinang-meditate, tapno di attitude tayo towards di pinagubay tayo kani God. Ket talagang di all out. Kadeto iti obedience nga maka ay ayo iti imatang ti Dios. So, praise the Lord. DJ lang Moises. Okay, thank you, ma'am. Bakman pengarod ditoy ni Kuya Aldwin. Thank you. Ate Ani. Praise the Lord. So, grow in spiritual life. Muna ti amin, kasapulan na talaga nga, DJ. Kung na ni Sis Ani nga, good deeds, DJ, talaga nga nabalbaliwan nga biyag, yung ugali. Tanong amin, awan di pa nakabalbaliw iti ugali panunot
kan dagiti mentalidad awan iti mapasamak nga panag-grow iti spiritual life. Ket dayta nga rod iti inaramid tayo gagayen ken kakabsat idi inawat tayo ni Apo Jesus in pakawan tayon dagiti basbasol tayo. Ket pinakawan na tayon ni Apo Jesus, winayawayan na tayon isu nga saan tayon ngagsubsubli pa iti basol. Nga isu iti manglapad, mangigawid kada tayo iti panag-grow tayo. Ket tibiyag tayo nga na espirituan ket DJ adda talaga panag-progress na makita iti inaldaw-aldaw ken kastamet nga ada DJ agtultuloy nga panang desire iti biag nga nasantuan ken kinalinteg ti Dios. Ket kasapulan na talaga nga tibiyag ket maiparangarang tibiyag tayo ket maiparangarang biag ni Apo Jesus. Isu nga rod iti modelo ken isu iti pagtuladan tayo biag ni Apo Jesus. Tapnon iti kasta ket ag-grow tayo iti espirituan ket iti biag nga daanan ken ni Cristo kunana ditoy makita nga tanga magbibiyag tayo iti lawag wenno sipnget. So ti sipnget awanen sipnget iti biag tayo no di ket lawag nga isu iti agbalin nga silaw tapnon makita iti sabsabali. Tanong ngamin nagrigad DJ i-share ti gospel nga makita nga dili by Bible study tapos awan mo DJ makita nga DJ transformation kaslang ululbudon tayo lang iti bagbagi tayo kang runana ululbudon tayo ti Dios. Awan DJ pudpudno nga pakitaan nga inawat tayo ni Apo Jesus. So nga DJ agtultuloy iti panagduras iti spiritual life tayo babaen iti pinangikagumaan pinagtarigagay nga mga mupay tinununag ken Apo Jesus ken DJ panagbasa iti sa una panag-Bible study ako na ni Sis Annie ken DJ panag-attendar ti cell group nga saanen nga iti masagsadot tudyo diti saanen nga agrasrason kasiyay kasi tapnon na aggrow nga napaspas iti biag tayo nga na spiritual. Dilaan bro. Okay, praise the Lord, Kuya Aldwin. So, dapat timi sa kadwa tayo ni Ate Marjorie. Nalawag mo digiti imbaga da sis ani kan ni Brad Aldwinan. Ti mainayong ko lang talaga diti basol. Mayari ko ngamin diti basol kat kasang kumay ti mula. Nga napintas a mula tapos adamang deket nga digiti igges wenno digiti aphids ket kanen da DJ mula. So maperde iti panagdakkel DJ nga mula. Ket mayari ko met DJ iti spiritual life ti maysa nga believer no addape lang ngamin digiti basbasol nga ikutan talaga nga hanggang nga makausad adan tulat ta iti mangigaw-gawid ken ka. Ket DJ iti maysa nga very dangerous. Marigip ko today the message di kalman nga sin is very dangerous kunana nga rod iso nga maysa nga pamalagip kada tayo daytoy gagayam kang kakabsat adumat digiti mabalin nga namatin nga if they stop fearing the Lord ket adalata digiti chance nga iti kabusor ket mabalin nga makastruck iti anyaman aparte iti kinatao tayo mabalin iti panunot and later on it will apektaran na digiti daddo mga bagi tayo iso nga dito ti maysa nga gwardyaan tayo atal talaga kataamot nga impossible dijay iti ko nang this is ani itay kat adamot grasya iti Dios. So
damat iti Holy Spirit nga mangidaldalan kada tayo iso nga diti kung nakitayngahan tayo ko mga diti patpatangkenin digiti puso tayo masapol nga dumngeg tayo kadigiti prompting iti Holy Spirit ta isumot iti pakai yadaywan tayo kadigiti anya mampay nga madmadi nga mapasama ket iso diti challenge 3 atal talaga nga iti pakakitaan diti application. So again, DJ message iti kalman nga datayo kat extension iti biag ni Kristo. Iso nga kas may samot nga namati, masapol nga iti attitude ko kat should be right before the eyes of God ken kasamot pay iti sabali nga tao tapno ti kasakit ma-inspire damot to follow the Lord Jesus no sino DJ Diyos nga proclaim ko kadakwada makita damat iti epektibo gayam kasi kuma so ma-inspire damat kadagiti kabibiyag tayo iso nga may sa dating nga encouragement mo at kanya to really continue mo iti panagtulnog ko mo iti pagyatan ti Apo taamok met nga iso iti the best di pa nagtulnog iti pagayatan na tapos hindi ka sakit maili si ak iti anyaman nga diti deceptions iti kabusor. So, DJ lang bro. Okay, praise the Lord, Ate Mards. Ano na sang kabasit lang summary kapsat kadigiti sharing daya. So timisa nga tao gayam nga ag-grow when dumakdakkel iti spiritual a panagbiag na ket kwa klaro kanya na iti makunkuna nga forgiveness awanen iti hatred nalakaisunan nga agpakawan iti sabsabali nga tao nalakaisunan nga agayat iti pada na nga tao nalakan nga agayat kadigiti pagayatan ni God kasi di nga ti epekto iti panakaisalakan kakabsat di commitment ket reality iti inaldawen di obedience ken ni Christ when di panagtulnog ket adati bunga na haan nga plastic nga fruit no diket di pudpudno nga bunga so di ti makunkuna nga aggrow ti spiritual panagbiag na adapay may sakabsat no kunayan tayo nga aggrow tayo no dumakdakkel ti iti spiritual panagbiag tayo kay nasawen nabalbaliwanan digiti personal nga plano ken kayat tayo nga mapasamak iti biag tayo apay ningaminen Hesukristo iti ag-decision para kanya tayo ken nangasawen no dati pa lang decide para iti bagbagi tayo something is wrong kakabsat kadi kun kuna tayo nga relationship ken ni Christ. So in other words, oray naawat mo di ebanghelyo, naawat mo ni Jesus Christ itatay laeng kuma 5 seconds ago when no 1 hour ago ket nasawen kakabsat ti salvation ket di pen nang offer tayo when panangited tayo ti sibubukel abiyag tayo ken Apo tayo nga Jesucristo haan nga 5% itatang i-offer mo di biyag mo, 10% ton bigat, 50% ton sumarono, then santo lang agbalin nga 100% ton matay ka, haan ka kabsat. Itatapay laeng no naawat tayo nga talaga ni Jesucristo iti biyag tayo 100% nga ited tayo iti biyag tayo. Ken kuana digiti makunkuna nga dumakdakkel tayo iti ni spiritual panagbiag tayo. So to give us an application, natin pinaka-application tayo kakabsat bak ni Kuya Aldwin. So, i-share na kanya tayo iti application tayo ito nga Rabi kakabsat. Buwan kakabsat, nalawag DJ ko na ni Brad Moises nga no pudpud no nga inawat tayo ni Apo Jesus sakas Dios kan mangisalakan. Apo kan mangisalakan, talagang nga isunan iti pagdesisyon iti biag tayo isu daytoy spiritual nga relasyon tayo kang bana. Isu nga rod nga kan kanayon nga madanta iti gagar ken tarigagay tap nga agbasa iti inaldaw iti sasauna diti kantayo iti prioridad nga umununa iti sasao ti Dios iti inaldaw iti binigat iti panagring tayo tapno iti kasta ket dito nga relasyon tayo ken Apo Jesus ket talaga nga dumakkel umuneg agramot so iti maysa nga pakitaan nga agbalbalig iti maysa nga Kristiyano. Ket diti may kadwa nga challenge diti application tayo. Gagayam ken nga kapsat ket DJ panakikapeng iti maysa nga DJ
panaki-unite tayo iti church, tapno iti kasta dagiti kakabsat nga makakasalsalamuha tayo, talaga nga matulungan da tayo nga aggrow no anyaman dagiti magita da nga kasapulan nga diti need tayo nga aggrow ket may bagada isuda iti usaran ni Apo Dios tapnon makatulong kada tayo. So nga iti panag Bible study saan tayon nga agsadsadot no dikat dete madan tayo iti gagarakan kanayon, dete excited akan kanayon ken DJ pinaki cell group makipaset iti dagiti daduma pay nga activities iti ministry so nga dumngeg kan kanayon kadagiti leaders so ti may katlo deti spiritual life, growing spiritual life. Kuna ni Brad Moises itatay nga no ni Apo Jesus isu iti sentro iti biag mo isunan iti akin control iti biag mo. Isu nga rod nga talagang ipaay ti biag kasapulan ti panangam mo nga noon uneg kan Apo Jesus agbasa kan kanayon iti sasauna da DJ Biblia tayo awan pay Biblia tayo download tayo nakatado iti DJ application yan ta net so nga tijay kagumaan na talaga nga umunay dumuras iti relasyon tayo kan ni Apo Jesus. So, naimbag manan nga rabi itayo, kakabsat, kas panagpatpatuloy dito nga aramid tayo. Kaya't kumot nga i-share kada kayo iti maysa nga naimbag nga damag, iti kat ipanggap kini Apo Jesus. So, iti teksto tayo itatang makita iti umuna nga San Juan 1:3, kuna na dito nga ngarod, ibagami, tinakita ken nangagmi. Tapno mairaman kayo met iti panakikadwami iti Ama ken ni Hesukristo nga anak na. So ibagbaga na dito'y kakabsat, gagayam ken kakabsat iti maipanggap iti pannakaammo tayo iti panakikadkadwa tayo ken ni Apo Hesukristo. Ket daytoy ket maysa nga relasyon anaggapo maigapo iti panakikaysa tayo iti Dios. Daytoy nga relasyon nakabase iti kinapudnona, iti kinalinteg na ken iti kinasanto na kas maysa nga Dios. Ket iti saludsod gagayam ken kakabsat pudno kadin nga inawat mo ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag mo. Ta maddaan ka laeng iti daytoy a relasyon no pudno iti panangawat ken kuana iti panagbiag mo. Ket kas resulta iti panangawat ken kuana maddaan tayo iti panakaisalakan. Another one ket diti panagduras iti ni espirituan nga panagbiag tayo kas kadagiti na discuss tayo itatay. So mabalbaliwan iti kinatao, manipod iti kinasipnget nga gapuanan iti anyaman nga basbasol nga isu iti nang perde nga rod iti napintas a relasyon tayo iti Dios. Nga adda tayo iti sidong ti Dios, amin nga kinasipnget iti biag tayo ket malawagan dagijay. Gapo iti kinasanto ken kinadalos ti Dios ken gapo iti pamakawan na kadigiti basbasol ti tao. Ket gapo nga rod iti daytoy nga personal relasyon iti Apo aggrow pay daytoy iti non-uneg. So babaan iti panagkonsistent tayo nga gadal kadigiti sa sauna, agbasa tayo iti nasantuan nga Biblia, gagayam ken kakabsat. Nasken launay detoy anya pay panaki-join tayo kadigiti Bible studies, kadagiti Sunday worship ken dumapay kas panakipagmaymaysa tayo iti church. So itultuloy mo nga rod iti agbiag na spirituan ta daytoy iti makayayo iti Apo. Ket challenge talaga ta adu ti pakakumikuman iti inaldaw ngem nalawag iti sa una iti John 15:5 nga noawan tayo ngamin noawan yamin ti Apo iti biag tayo ket awang met lang iti mararamidan tayo. Isu nga
pamalagip kada kayo kakabsat kan gagayam no addaman dagiti agdaldalan ita kadagiti parikot dagiti challenges uray pay kadagiti naasawaan agdepend tayo kumakangkwanahan nga no diti umayan iti panubok ket isukat tayo maten ni Apo Dios kadagijay so nga the more kumapay nga no adto dagiti trials ang mga experience tayo mas lalo kumapay nga agkamang tayo kani Apo. Ket nga rod gagayem kan kakabsat ita nga kanito no saan mo pay nga inawat ni Apo Jesus aning papuswan iti biag mo itatan iti tiempo na nga awatem isuna ket hangka ko mga diti agdadaw to na pangpangadwa no dikit ag desisyon ka nga awatem isuna iti biag mo nga naimpapuswan ngamin agururay lang akan kanayon ni Apo Jesus kang ka. Ket nga rod no matignay ka iti dayti nga awis awisan ka nga rod nga agkararag idalang ka iti maysa a kararag a panangawat kang kuana tapnon iti kasagat maipasubli di relasyon mo nga naperde. Ket agdumog tayo nga rod agkararag tayo kakabsat amami nga man nakabalin agyamang kami Apo iti naindaklan nga ayat mo. Amin nag-Apo Dios nga adu dagiti pagkurkurangak ken entertain ko pay nga basol. Pakawanan nak Apo ket dalusan nak ket sika nga rod Apo iti surotek. Manipod ita awisen ka iti biag ko akas Dios ken mangisalakan ko. Sika kumaapo iti agyanan ditoy puso. Agyamanak iti panangpakawan mo kadagiti basbasol ko. Ket manipod ita sikan iti Dios ko ken mangisalakan ko. Inggay iti agnanayon. So amen kakabsat hangko malaeng agpatingga ditoy iti panag-grow tayo masapul nga agtultuloy ngamin daytoy tapno ti kasaket tuloy-tuloy met iti panag-grow tayo iti panangammo tayo ti Apo. Thank you, Sis Marge. So, mapantay nga roden kakabsat, kaya dati announcements, tapos nakikastakit mas pay nga maamuan tayo, dagiti may dadumapay nga pag-joinan tayo. So, at iti lifeline tayo, dati kat kada Miyerkules, mangrugi dati iti 6:15. So, dati kakabsat kit online nga mabalin tayo nga pakaadalan. So let us be faithful nga agatendar dayto igaputa dedicated online mat. So anywhere mabalin tayo nga ag-join. Ken kastamat daytoy lifeline topic review kas lang daytoy pasamak itata. So arinabii nga adda iti kastoy nga pagkaadalan ket mabalin nga iti ag-join latta kadagiti dumapay nga grupo. So adda iti once a month nga day in prayer and fasting tayo tapno iti kastakit mapaunig iti relasyon tayo ken kuana dati kakabsat ka napintas nga talaga nga pag-growan tayo tapno iti kastakit DJ prayer life ken word life tayo ket mapapigsapay. Dati ket into no umuna nga Sabado iti datoy coming month of July. Dapat datay kalkalpas dati Freedom in Christ, dati kat iti June 25, dati kat kada maudi nga Sabado iti bulan. So maawis dagiti kakabsat nga saan pay nga nakapag-join iti Freedom in Christ tapno na-experience nga talaga ti nakawaya-waya kadagiti any bandages. Ken kastamat very important iti pinag-join tayo iti Sunday worship service adda iti face-to-face adamat iti online. So dati kat 8:30 iti Domingo. Ken dati pisol tayo as of now kat anaganan let us just wait for a few announcements. So DJ laang kat sapay ko mata let us be faithful. Yung FIC po natin, it will be on July 30. So, sagana tayo nga rin dagiti puspuso tayo. So, with that, nalpasan iti dati topic review tayo, katrikapan tayo nga rin iti may sa panagkararag, kagagayam kan kakabsat. Let's all pray. Manen Apo agyaman kami iti kaadayo kada kami kada iti nga topic review ket pagyamanan mi Apo dagiti very powerful nga
sasauyo kan dagiti insights dagiti panelists ket pagyamanan mi o apo nga saan lang nga agpatingga nga knowledge dagitoy no dikit di talagang maibiyag mi dagitoy apo ket agbalin nga parte iti pinagbiag mi iti inaldaw-aldaw ket apo i-bless mo ti tunggal maysa amin nga dumdumngeg nga tulungan na kami nga agbalin nga talaga nga faithful kay dagiti amin nga activities mi Lord nga dagiti ket it should not be a burden gapu dagitoy apo ti mangtulong kada kami tapno mapauneg pay nga naununeg pay o God iti relasyon mi kada kayo ket tuloy mo apo ti agwork mightily ti biag ti tunggal maysa ket ipasubli mi nga rod iti amin nga panagyaman dayaw ken glory iti kangangatuan nga nagan ni apo mi nga Jesus. Amen. God bless and good evening kakabsat. Hi kayo na. God bless po. See you Yes. Monday, kakabsat. God bless us all. Bye-bye. God bless everyone.